Бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ достар. Бүгінгі видео қош келдіңдер. Чотам, қалайсыңдар? В общем, достар, короче, мына бөлмеде видео басталған көп болған шығар да, бұл бөлмеде видео басталмағалы. В общем, өздерің түсінгенде біз ескі YouTube хаустамыз достар, так, Ершат далада ма? Вроде ол далада жүрген сияқты достар. Так, үйге кірмей тұрған кезде видеоны тесіп бастап жіберейін. Қазір мен достар Ершатпен бірге видео түсіремін деп өтірік алдадым, типа тығылыспақ видео түсіремін деп, бірақ мен тығылыспақ видео түсірмеймін, керісінше оған пранк істеймін. Қазір мен оған тығыламын деп не істеймін да, мен тығылған кезімде резко невидимка ішіп аламын да достар, ол мені вообще таппайды ғой невидимка ішіп екен. Одан кейін үстіне лава құямын, атам үйтем бүйтем, е ловушкалар жасаймын Ершатқа достар. Сен видеоға қызық болайын деп тұр достар, сендер лайктан басқа адамзатқа тіркеліп келсеңіз 200 мыңға жеткізіп тастайық достар, и екінші каналымды 100 мыңға жеткізейік достар. Екінші каналға да тіркеліп кетіңдер, ссылкасы описанияда болады достар. Ол жақта неше түрлі видеолар шығады, еще ол жақта достар камерамен шығады видеолар достар, кәдімгі түрімді көрсетіп түсіремін, так что тіркеліңдер. Так, мен онда Ершатқа қарай барайын. Так, балконнан түсіп кете салайын былай, так, қолыма мен невидимостьті ұстап ала салайын. Так, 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 селе невидимости и түсет. Вот. Қаяққа тығылуға болады, баяқта тағы бар. Ей, Ершат. Мына жақта да бар. Ершат, де тығылатын жер іздесің ғой жа? А, жо, просто мына жақта қап жүрмін. Өтер сапа, сен тығылатын жер іздесің ғой? Ой, іздеп отқан жоқпын, мен білемін ғой. Поптан да бастаймыз ба? Бастайық. Отылуға дайынсың ба? Отылуға дайынсың ба болғанда? Ну, енді мынау деген, как бы, видео мен түсіргеннен кейін енді бірінші мен тығылайын. Қарсы емессің ба? Ойбай, оу, неге? Енді видеоны мен түсірер ма, или сөйлей бастаймыз ба? Жарайды, сенің видеоң ғой. Тығылайын ба? Давай, мына жерде. Так, онда үйтіп тұр да, сен сана. Мен деген премьерна үйтіп қалшы. Ойбай, ойбай. Достар, так, өтірік ұшып кетемін осылай. Бір, екі, все. Үш. Зере шалым достар, мен көрінбеймін. Сен так, Ершаттың артын аңдып тұрайын. Так, бұл да достар, пәтші бар ма жоқ па тексеріп аламыз былай достар. Так, демот 0. Все. Ойбай, ойбай, ойбай. 5, 16, 7, 18. Болды, Ершат, дайынмын. Сіз айқайлай салайын достар. Болды ма? Болды, иә. Так, ал іздеп кетті достар. Қаяққа тығылдық екен бұл да? Қолыма сразу пистолет алып аламын. Айша, қаяққа тығылып қалды. Білмейсің ба, айтшы. Көрдіңдер болсын деп айтшы. Достар, шетелден сұрап жүр ғой. Так. Қаз, ұстап аламын мен сені. Ойбай, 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 есікті ашып жібердім достар. Мына ішінде сұмдықтардың ішін ақтарып жүрген дейсің ғой, жынды ма? Печенье алып алды. Мынау біздің баяғы магазиніміз ғой. Айшуақ. Мына ауылда достар қараңыз, жетел толып біткен. Всегда бұндай жетеу жемейді. Ей, шуақ. Кел, печенье жейсің ба? Так, іспіреу атайтын достар. Естілді ма? Қойсына. Білмеймін, осы жақтарда тығылып отырсың ғой, ә? Кәс. Примерно осы жақтарда дейді. Ойладың ба? Ойлап тұрмын ғой сол. Так, достар, мына жақта жернот тығылып іздеп жатыр. Кәс, артына аңдаймыз болмыс. Е, орманға кіріп кету болмайды. Жүр, орманға болмайды. Орманға кіріп бара жатырмын ғой. Жоқ, мен орманда емеспін. Мен сенің қасыңдамын, Ершат. Орманда ешкім жоқ. А, мана тығылатыңыз бүйтіп қалсы жаққа деп ойбай деп кетіп бара жатыр. Опа, ми істеді достар, ми істеді. Базар жоқ. Ми жұмыс істеді. Мынау не қасқа? Е, мая. Чұп за фигня достар, гараж ма не болған мен? Эй! Гаражың крысасы шығып кеткен. Алтын еді ғой менің гаражым, алтыннан жасалған еді ғой. Тупой. Явно етіп қалса тығып отыр, мен оның любой точкасын білемін. Тупа, не істеп отыр мынау? Ресин. А, е, е! Аяқтан? Маған любой точканы білемін деп қояды. Так, бүйтіне түсір жүрейінші. Бұй, е, е, қайтысың ма? Я Айшуақ, сен ба е? Өстіп ойнап тұрамыз достар, естіп тұрып. Пока түсеміз. О, үстіде жүрсің ба, бәле бер кел. Жоқ, түсеміз осылай. Сен екен қатып отқан. Ашы! Шық, ілгерді, ілгерді. Так, достар, пока что шыға берсін, жүре берсін бұл. Қаяқтан қашып кеттің, бер кел. Жүре берсін, достар. Диван артындамын, я? Е, мында отырсың ба? Так, қолыма лава ұстайыншы достар, лава. Юып кеткеннің бәрі. Гравий не қылды?
Сирен атыбыздан ашып кеттим бек. Бир келесиң, сен лава куйдусуң, кесип бакта. Эле сыр лава жок. Бир кел. Мына кайып кеттим, кайда? Кас тап алам. Так, бунушу достор. Бир бале кып сау керек так, кайка сезен болот, пока что бул таппай жүр мени. Так, опа, кирди бөлмөгө. Энди на бөлмөнүн эсин ёма үлгүрмөй калдым, үлгүрмөй калдым достор, өзүн кысылып калдым башка. Так, ладно. Опа, мен комнатама кеттим, а? Так. Да чык. Ашия, шу ага, ундай келишпедик биз. Кайсын ал э? Я ашуак сен басты жүргөн бир кел. Бир кел. Каяктан аттың? Сен мен нерп басып атып достор. Так. Истеп жүр. Тебезден сындык кашып кеттиң бе? Бир кел. Каяка кашып кеттиң? Оранж достор, булшет. Жерге түшүп кетти. Жерге эмес, неге түшүп кетип жатты? Ойнамайм мен ашык курда ойнамайм мен. Ойнамайм дейт достар. Болт ойнамайм. Мен эмес буну сүйлөп аткан. Шындым. Так достар, экинчи рет синка талап кийин. Эй, Ержат, не болду дейт, дым таппадың го. Аныкта тур, отур, отур, ишмисип кетти мен. Өтүрүп айтпай кош. Не өтүрүп айтпай кош? Ойнамайм мен, кош. Ойнамайм дегенде шынды ма? Кечип. Не болду? Кечип пистолет бат, лава куйуп. Кам пистолет бат отур? Жалп саап жүрсүң сен. Кумайым мен блокмен жок кой, мен ошо церкви жакта отурмун, бияктан не иштеп жүрөм мен? Өтүп айтпай кош, церкви жакта. Мен пистолетти ататын болсом, сен мени көрөт экенсиң го атып атканымды. Атып алып риск лавалар куйуп, риск жок болуп кете алмайм го мен. Риск жок. Риск жок болуп кеттим. Кан не болот, кандай лава, кай жерде лава? Үч үйдүн ичинде, жок көрсөтөйүн. Бир. Маган аттың үстүмдү жолуп тастадың. Кумай ишимге эч нерсе аткан жокмун мен. Мен мына жерде лава ууган эми мен мына жерде блокпен жаптым. Тиги достор мына жакта деген. Лаваларды алып тастайбыз достор, ёмай ал лавалар. Кой алдыңдар, алдың. Мен көрүптүн ба? Тиги не кызып кетем. Кандай лава э? Эч кандай лава жок ко бияқта. Эй, өтүрк сөйлөмөшмүн, тургун лава эми. Не мына лава эмес бул? Есет дальтоник болайын дегенсің ба? Эй, шық! Не ордың өз мен өзің оран ауатсың? Де. Мә. Берге де су құям үстіңе. Өз мен өзі жүгіріп өртем жүрген десің, не болды саған? Тоқтасай, не ақ қашып баратсың су құяйында? Өлерсің қазір. А, все. Ойнамаймын мен болды. Ойнамаймын десіз? Ешкім әдестеп жүрген жоқ, ешқандай лава немене қайдан орын алатсың сен? Кетчи өтүрксиң мен куш көзүн көрмөйм э. Э жынды ма? Жүрш мына жителдердин любойун алып жүрш. Жителдерди алып жүрш мына жүр. Мон. Жителдерди алып жүрш. Аны айттым го? Айттым го сен го мага пистолет атып койдуң го анан бол. Э пистолет атпадым мен, инвертарым тексер актар. Калтам бәрін актар, пистолет жок. Мен атпадым. Эч нерсе атпадым, сен басыңа тас сып кеткен чыгар төбөдөн. Эй, мына жителдердин любойун алып жүр, лава барма жокпа? Любой жителди алып жүр, лава барма жокпа? Я жок деп айтат. Жүр жителдер. Так достор, мына жителдер келем дегенче лавалардын бәрін алып тастайын. Ёмай достор. Жибербе. Не кеткен да жер. Так сындырып осылай кирем достор. Так достор, ёмай ё. Нехти лаваны толтуруп кептин же братла. Так хопа. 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 Опа достор, давай, эй, лавала кетин. Мына жетел кара. Эй, өптөнбө. Так сугуям достор, амал жок ба? Мына жетел кара. Эй, өп. Эй, жок бекен. Не? Сен сугуп атсың мында. Мен ба? Эч кандай. Мына жетелдин өзү өптөнүп атыр. Эч кандай суу жок, лава жок. Жынды экен го. Э, жител лава көрүп түсүн ба мындан? Суу куюп жүрсүң го. А жител лава көрүп түсүн ба? Ауру. Эмне ал? Кайсы? Э. Болт ойномой. Ё-моё, потоп. Суу куюп. Потоп. Карышпа, сен го мандан берсе жүргөн.
Minimiz lavaş mı kandayı? Kiç. Ya dostlar. Ya oyna batır gay. Prikol go prikol. Ölmedin go главный tuspa. Prikol tümbisin bani. Ölüp alsam nesitin. Ölmesin o sen artına soğuyayın deyip jügürdüm o men senin jağdayın istep. Ölüp alsam nesitin. E qorış. Ayağım kalk. Нормально болады балам. В общем, достар, короче, айтпақшы видеосы шыр ме, амандасы шыр? Бәріңе сәлем. Бәріңе сәлем. Ол фигня нен гаражыма не болып отыр меніңе мында? Білмеймін ғой. Крысасы шығып кеткен бау. Алтын еді ғой менің гаражым. Ой, бұны жөндеу керек еді. Қой, в общем, достар, сендермен болғанмен айшуақ, достар, видеоны лайктар басып, адам затыр екендер, комментария жазыңдар, келесі қандай пранк көргілерің келеді, қандай видео көргілерің келеді. В общем, видео көргілеріңе рахмет, сау болыңдар.